moni ndine Jackie nde nkhani zake zovuta akuti mumzinda wa Nzuzu abusa ena dzina lawo a Daniel Gondwe azaka 53 amangidwa. Ndi chifukwa chomwe amangidwira ndi chotere audiwo chalichi chawo mpingo wawo at Everlasting Church of God. Anapita amayi ena amembala mu mpingo, anapita ndi mwana wawo wa zaka 11 ndi nzake wa mwanayo atamagawapempherera. Atanayamba kulowa kumapemphero anali amayiwo, kenako atanawuza atuluke. Amayi aja anatuluka panja, kenako atenga anawo awiriwo kuti akawapempherere. Muchipinda cha mapempherocho ana aja anapita, kenako anatuluka. Amayi aja anadikirira panja, ana aja atuluka. Pamene mzake wa mwana wawo wa amayiwo wa zaka 11 anawawuza amayiwo kuti abusa aja Gondwe ampanga chipongwe mwana wa amayiwo wa zaka 11 kuti amugwiririra. Amayi aja pamene amathamanga kupita kukanena ku polisi, apolisi awatenga Gondwe aja awamanga. Moti tunena pano Gondwe akuyembekezera kudzengedwa mulandu. Sono ineyo ndimanena nthawi zonse munthu siwomukhulupirira. It doesn't matter kuti wanyamula title yanji. Mulungu amamvera aliyense, kaya upempherera nyumba, kaya upempherera ku chechi, kuchita gaza kupemphera ndi kwabwino. Komanso at the same time anthu ena ndi oyipa basi, no matter kunena kuti ayima paguwa, anthu ena ndi oyipa. That's why pato khati mayenera kuphunzira kukhala opemphera, kuphunzira kukhala owerenga malemba. Abusawo ngati apanga zimenezo ndi munthu oyipa chabe basi, ndi munthu palibe, so there's no two ways about it. Akuyenera kuwamanga ndithu chifukwa achita chipongwe mwana, achita chiwembu mwana, chonena kuti chimpanga traumatize, chamusintha, chamuononga moyo wake onse. Ndeno kuyang'anano mbali ya makolo, antenga mwana akuti akupita naye kumapemphero. Mapemphero anji, pemphero lanji lolira kuti ulamulidwe kholowe kuti tuluka ndi mpempherera pandeka. Pemphero lanji lofunika kunena kuti iweyo kholowe usamve. Pakunenedwa dzotani, ndi chani chopangisa kunena kuti iweyo kholowe usakhalepo. If anything, chifukwa chonena kuti mwanayo ndi wang'ono, ndiye chifukwa choyenerera kunena kuti kholo likhalepo. Ndi mayina amene yoyo always kumpanga gadi mwana. Kunena kuti kupemphera ndi kwabwino nthawi zonse. Ndi chinthu chonena kuti chimatilimbikitsa, chimatithandiza kutitsogoza mu zinthu zambiri. Komanso at the same time tizipemphera nzeru, kusiyanitsa kunena kuti kodi chikupangika papa chinthu choona. Zinthu zina ndi bwino kumapanga question kuti it's okay ndikhala pompa, nanenso tiye tipemphere limodzi abusa, tiye tipemphere limodzi, timpempherere mwanayo. Because chomwe chingapangise kuti akuti mpaka na utuluke umusiye mwana yekha, so you don't even know what's going on there ndi chani. Komanso pamene pofunika kuunikira kuti abusawo anamuza mwanayo, anawuza analipo ana awiri kuti musayankhule china chilichonse, musakaulule, anawaopseza. Mwana wawo amayi sananene, anakanena ndi nzake. So you can ask yourself pamene pokunena kuti pakwene ufufuzidwa kuti aliponso wina akhala kupangidwa chipongwe, zikhoza kuti kukhala kuti ndikhalidwe, ufika polimba mtima kumpanga chiwembu mwana amayi aja ali panja. Zikhoza kukhala kuti nkachikhalidwe amaopsezana basana amakhala chete pamapanga zimenezozo. Zikomo kwambiri.